الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. معزز المستمعين الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Cabanor 15 tarikor rait. Ibáre bout musolman ókkole beci tazim gore. Tazim goriyaré Allah Azza wa Jalla íbar zeddúr hók diyé, hókor baáre uggúa asé dé yar baáre neeli zagói. Rait íbar mazé musolman tin kisim. Ek kisime rait íbare beci tazim goriyaré, ódor baáre tazim gore, ítara yó golotor mazé. Ar ek kisime rait íbar honó kessú fozilot nai. Rait íba oinno din, oinno rait zendilla asé endilla, en buzé. Íba yó cúndor no. Zetará niki mazé asé, ítara rait íbare zeddúr kimot diya foré, héddúr de. En óile rait íbar mazé ki fozilot aiccé? Awwalan, yián ekkán saá foré. Fozilot hoilé, yáni Kuran Córifor mazé, endilla hádis Córifor mazé, hondilla fozilot aiccé yián saá foré. Kuran Córifor mazé Cabanor 15 tarikor rait buli hoiyaré honó ayat nai. Zetará niki endilla buzé, ítara tafsiror mazé golot buijjé dé. Suratud Dukhanor zibá ayat cúrur mazé, حم والكتاب المبين، إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين، فيها يفرق كل أمر حكيم، أمرا من عندنا إنا كنا مرسلين. Ítara rait ibáre, Allaye rait ibáre, Allaye hoódde ki, rait ibár mazé Kuran Córif nazil goijjé dé. Ene rait ibá honna? Lailatul Qadr. إنا أنزلناه في ليلة مباركة. Kuran Córif nazil goijjé dé hore? Lailatul Qadror mazé. Ítara tafsir goré dé, hoóde ibá Lailatun Nisfi min Caban, 15 tarikor raitor mazé tafsir goré. فيها يفرق كل أمر حكيم. Hoóde rait ibár mazé hoóde. En óile ibá tarár hotá yián loó no za. Muhakkik mufassirin ókkolor hotá loi ar wakiya loi aré Allah Azza wa Jalla Kuran Córifor añára ayat mazé hoiyé, إنا أنزلناه في ليلة القدر. Kuran Córif nazil goijjé dé Lailatul Qadror mazé. Allaye de sorih gorí hoiyé, uánor mazé, Suratud Dukhanor mazé icára gorí hoiyé, en óile hámaká Kuran Córifor nazil óiye dé rait ibá Lailatul Qadror foribó. Endilla dimot ói no fare. Allaye Kuran Córif kene Lailatul Qadr lamai en hoór, kene Cabanor 15 tarik lamai en hoór, en hoór de Allaye misá banai no zaibo, Allaye misá hotá hoi no zaibo, dui dilla hoi no zaibo. Toi en óile Nisfe Cabanor raitot, ibá zibá niki añára maincé Cab Barat buli hoó, rait ibáre, ibár mazé Kuran Córifor ayat nai, dolil nai. Hádis Córifor mazé kiyólla? Hádis Córifor mazé rait ibár mazé bout dilla hádis hoggúa riwayat aiccé. Allama Ibn Rajab, illa Ibn Jawzi, illa muhakkikin ulama ókkole bekkún daif hoó. E zomanar mazé Sheikh Albani hoó, Sheikh Bin Baz hoó, bekkún daif hoó. Lekin uggwá hádis sahih, ibáre muhakkikin ulama ókkole sahih hoiyé, ibár riwayat bekkún miliyaré. Ere bútore Sheikh Al-Albani rahimahullah taala yó en hoiyé, hádis ibá óilde honnán, إن الله يطلع في ليلة النصف من شعبان فيغفر لكل خلقه إلا لمشرك ومشاحن. Allah Azza wa Jalla Cabanor 15 tarikor raitor mazé zominor ikká saá, nozor de. Zedún mohluk asé, bekkúnor guná maf goré. Mogor mucrik, Allar loi cirik gorédde, ar musolman bái loiyaré ducmoni raikké de, mat bul bon goijjé de, e dinó maincór loiyaré, e dinó maincór guná Allaye maf no goré. Uggwá mucrik ar uggwá musolman loi rag ducmoni asé de, mat bul nai. Hoóde e dinó guná maf no goré. Mucrik hoóde ibá kafer ókkol, ar musolman zine ki Allar loi cirik goré, cirik akbar goré, kobor fuza goré, buzurg ókkolore gaib zane de, buzurg Allar hodún sifat buzurg bútore, fir sáb ókkolor bútore debára. Nobir loiyaré, yani, iddur etekad goré nobi Allar ham, zin Allaye hás gorí goré, nobi gorí fare, ente buzé. Ille jadu goré, budduwali goré, almuhim zedún cirikor ham asé, cirik goré Allar loiyaré, ite mahrum, híte rait ibár mazé Allar rahmot, maf. Kintu ar musolman loi zene ki ducmoni raké, ite. Ehón hádis ibá uggwá sahih. Ibá bade ar uggwá to sahih. Te gori yián to buzá de hondilla, rait ibá fi zatihi, nize baze, ibár ga ibá. Allah Azza wa Jalla ibár ekkán fozilot diyé de, ibáre hono honikkattú tazim gorá no forer. Ibár fozilot nize baze. Mani rait ibár mazé ebadot gorá no foribo tuáñttu, hás rait ibár fozilot buli hoiyaré. Dinor mazé yó rait ibálla buli, din yián boro buli hoiyaré, hosusiyot gorí ebadot gorá no foribo. Tuñí oinno din zilla ebadot goró, illa ebadot goríba de din. Oinno din tuñí zodi tahajjud foró de óile, hé din tahajjud foribá de. No foille tuáñr hono kessú no óibo. Tuñí oinno din Kuran foró, iyá Kuran foribá de. Oinno din tuñí yomul isnin, yomul hamis, cómbar, bicíbbar ruza dóro, 15, 13, 14, 15 din, 3 tarik, 3 din ruza dóro, tuñí iyá e dóro, hílle dóri fari. Accá, hás gorí hosusiyot hoiyaré dóron nan, yián ói no fare. Kiyólla? Allah Azza wa Jalla ende maf gorí de. Allar ekkán hukum, rahma, fozol. Tottú yián mazé Allar hono dahá no gorí no ebadot gorí ar. Toi yián kiyólla hoidde, hodún maincé en hoilé, hodún en hoilé rait boro hísabe añáttu ebadot gorá foribo. Goille keén de, Allah añáttu bála dekók, sóab dekók, en hoó. Tará hoó de bái, Nobi sallallahu alaihi wasallame ze hádis ibá hoiyé, ze nobi niki Cabanor 15 tarikor rait ibá hom motto hoek bosór lof faiyé, sahaba kerame lof faiyé, tará kiyá no goré endilla? Tará kiyá Allar endilla bála ham gorí dahá no za? Tui kiyólla amottú engori bec bála ham gorí dahá Allare? Tui kiyólla Allaye maf goríbolla buli engori bec gorí kucíc goró, tará kiyólla kucíc no goré? Yián kucíc gorónor mouka accíl, hálote tokaza gorér. Toóu kiyólla tará kiyólla goré, ikká yián din Islamor nai de tolla. Allaye torika yián no sade tolla. E torika yián hoó de bedat. E ham, torika yián ki hoó? Bedat. E bedat ín goille Allaye kobul no goré. Nobi sallallahu alaihi wasallame hoiyé, "من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد." Añárar din Islam yiánor mazé ze uggwá maincé añára no gorí lage ham goijjé, ebadotor ham, yián rod gorá zaibo. Toi rod gorá zaile gorá kiyólla forer? Añí taajjub gorí de honnúa hoiba no? Ille bedat ze tará goré, aksar bedat tará honnúa hoiba no? Aksar bedat goré manúic honnúa hoiba no? Fañs wokto nomaz no goré cúndor gorí, baade ruza cúndor no dóre, ma bafor naformani goré, Kuran no foré, bála ham hom goré, burai loi fori táke. Endilla maincé rait ín faile fiñáre miçá faiban goré. Masiye foñsa gora faiban goré, bem bena. Ki tará de zindigi bosór guná goijjí, bosór thík no gorí, bála ham no gorí, aijja Allah dahái, ikkur Allah maf gorí bolo. Hána balti mazé zeto faní diba to, hána óite aibo. Mane bái, Allare honikka dúka di no faribo. Ói no fari endilla. Allaye bonda ókkolor ham loiyóre bondare jaza di de. Endilla óile de bái, bedati gín age zonot guli boi. Sunni gín fissé táki boi.